Ийэтин аһатан, аҕа айан хаалбытын атааран. Мантан сэриигэ барбытын Ыракый балаҕан турбута кырдьаҕас Нинаҕай. Мин мантан сэриигэ барбытым Оскуола чуораанын Күн ийэ сирбэр биэрэбин, маҥнайгы аҥарын, мин иккис кэс тылбын этэбин, күндү таптыыр доҕорбор, мин үһүс кэс тылбын биэрэбин, көмүс чыычаах оҕобор. Сэрии, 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 кырыыстаах, оспот хааннаах бааһы хаалларан барбыккыный, төһөлөөх элбэх киһи сүрэҕэр, төһөлөөх элбэх хара уута Оо, кырыыстаах сэрии, эн кыахааныҥ, тобуккунан кэһэҥҥин, харах уутун аргыс оҥостоҥҥун, мин улуу ийэ дойдум устунан өлүү илбистээх хаампытым. Уодан, уодаһыннаах өстөөх хаалларбыт хара дьайын биир сиргэ мунньар буоллар, бука күнэ ибөлүүр дьапталҕа тааскайа курдук күлүгүрэн көстүө этэ. Аһыылаах кутурҕаннаах киһи хараҕын уутун биир сиргэ кутар буоллар, бука түгэҕэ биллибэт, кытыла көстүбэт Куннаах хара байҕал буолан ытамньы сытыа этэ. Сиэмэх сэрии ыраас хаанын биир Уотунан уһууран, уун-утары ол иһэллэр, өлөрү утуйарга ууран артиллеристар кэтииллэр. Төрүө оннун саҥа да сиргэ охсуһаллар сталинградистар, сатаммат кэннинэн тэйэргэ оо Волга харааста устар. Оҕолоор, дьэ кытаатыҥ, саҥа команда биэрбэккэ тибиирдэ. О, чуланы Ылайдым диэбитин истибит мэлигир. Курдук түмсэммит оһуохайдаан ылыахайын. Ол кэнниттэн патриотическай ырыаларга конкурс биллэриллэринэн эстафета. Данил сөрүүн утахтаах фуршет күүтэр. Билигин аҕыйах күннэнэн ырыа конкурса саҕаланыы. Онон дьэ ырыаҕа кыттааччылар бука бары манна кэлэргитигэр. Алты куһуйаантан киирдэ Ефремова Надежда Михайловна. Кырдьаҕастар хэбиттэр олоҕу аҕалбыт диэхтэрэ. Бүгүҥҥү конкурс кыттааччыта кыттыылаахтара бүгүн жеребьевка уһунан барда. Онон